twli pawb mas, a twli pawb i'r awyr erbyn nawr. Hwni a beth wneud fe. A dyma ni, Stephen Howard, beirniad yr adran B blwyddyn hyn wedi penderfynu, ac yr enillydd yw Thistledown Arctic Rose i brydfa Sandy Anderson, brydfa Thistledown. Yr gaseg un hyn wedi cael ei fagu wrth gwrs wrth y march Thistledown Calon Lan ac allan o Caseg wrth y march enwog arall fe fiodd yn Bengabwr fan hyn, Cwrtygadno Cadfridog. Thistledown Arctic Rose sydd wedi cael dod ar diwedd y dosbarth i'r brig, yn gobeithio gwneith hi ddim. Golli'r goron fach na, fe gawn ni weld wrth gwrs, ac yn ail Arwyn Evans, Hilyn Camio. Hilyn Camio wrth y march, Hilyn Carnedd ac allan o Lindeen Royal Masquerade. Arctic Rose, mas o ryw wad enwog iawn gyda Sandy. Wyt ti'n ffrind mawr i Sandy fel i fi, Beth? Arctic Rose yn ffefryn mawr i'r perchynog y brydfa Sandy Anderson. Sandy, wrth gwrs, un o'r brydfeidd mwyaf wedyn ni yn y byd Cymraeg ar hyn o bryd, yn yr A a B, yn dywe. A wy'n clywed mae'n dechrau magu yr cyfle rhanbryd, fyd, yn dywe? Odi, a fi hefyd yn clywed bod wedi dechrau ar ambell i geffyl gwedd. Geffyl gwedd? Odi, Clydesdales. O'n i ddim yn gwybod ni. Wel, newydd i ti. Wel, ti siarad bod i mwd. Wel, bydd dim tir ar ôl dyma. Na, fydd. Bydd y ponies bach yn diflannu mewn i'r mwd. O, dim, o'n i ddim yn gwybod ni. A ni'n gweld cipolwg o'r cyfle gwedd yn y pellter, wrth gwrs. Bleser gweld nhw. Stephen? Offa fe, fel mae fe'n arfer wneud, lawr rhwng y ddoi linell. Mae'r pen yn dechrau nodfach i'r steward. Fi'n credu bod e wedi bennu. So hapus. Meddwl. A fel o'n i'n gweud, ar y brig, Thistledown Arctic Rose. Ac yn ail wedyn i brydfa Hilyn Camio. Ddangos pa mor stecslid mae, ond mae'r het off. A mae'r het off. Mae'r het off Arctic Rose sy'n mynd i gael i. Y gorau o'r Caseg Fagu dros 8 o oed. Craig Eleanor wrth i ffen. Gwen bach, wyt ti ddim yn aml gweld Craig yn gwenu, wyt ti? Drian Craig. Yn gwenu heddi. O, fe'n gwenu nawr. Geith e lun neis yn ei welis nawr. Mae eisiau'r Wellingtons nawr yn i fyd. Ia, da iawn. Da iawn Craig, ac wrth gwrs y perchynog Sandy Anderson. Mae fe wedi cael dipyn o lwyddiant. Sandy, wrth gwrs, yn llwyddiannus iawn gyda yr ponies hyn sydd wedi fagu, a mae'r gwad mae'n rhoi enwau fel Arctic iddo fe, yndw nhw. Odi. Thistledown Calon Lan yw tad hwn, wrth gwrs, mae fe'n hoff iawn o'r oerfel wedyn ni, ynddo fe? Odi. Arctic Rose, Arctic Fox, pwy math e? O'r. Pen pert gyda hon, ynddo se? Oes yn dos e. A mae'n edrych yn dda, mae'n sglino i gyd. Dyna beth yw gwaith Craig Eleanor, yn broffesiynol, yn trafod a paratoi cyffyle yn diwe. Odi ma fe. A'i wraig, wrth gwrs, y parat bydd hi yn y cefnder rwle. Dim gwraig eto. Na, wrth gwrs. Mewn rhyw gwbl wythnosau. Mynd i briodi. Ie, cyn hir. Bron bod e. Ie, bron bod. Mis hyn fi'n caru, neu mis nesa. And the first prize this morning goes to exhibit number 528, and that's Sandy Anderson's Thistledown Arctic Rose. Second prize goes to exhibit 534, and that's Arwyn Evans with Hilyn Cameo.
Third prize this morning goes to exhibit 545, and that's Kerry Wainwright's Skellord Barbie's Image. Fourth prize goes to exhibit 540, and that's RL and DM Miller and Os mae digon o, mae grand ar y gaseg hyn, mod i feddwl bod hi'n gaseg hun yn dife, maen nhw'n gallu colli fel y bola falle. Ie. Ar ôl cael cwbl o bolion, fi'n siŵr bydd y mamau yn gwybod beth ni'n siarad yma. Mum Tum yn cael ei galw e. Odi, yma Craig wedi cael y gaseg hyn i'r cylch yn disgo fel yn berffedd. Thistledown Arctic Rose. Felly llofwychadau nawr I chi. Many congratulations to you. And just to confirm those results, that's first prize to exhibit 528, second prize to 534, third prize A dyma ni, yr ail riban goch I brydfa Sandy Anderson Thistledown gyda enillydd yr ail ddosbarth I Caseg Fagu gyda Thistledown Arctic Rose. Mr. Arwyn Morgan, who's been in the ring presenting rosettes. Arwyn Morgan, Cof a Wraig Glenda Morgan. Felly diolch yn fawr iawn I chi Arwyn am nodi'r dosbarth, and many congratulations to all you exhibitors.